Baba, siyabonga kakhulu for yet another opportunity to be in front of you, for another opportunity to minister to abantu bakho ngezwi lakho. Sonke ke Nkosi sihleli lapha sizozwa kuwe okhulumayo nalaba abalalele, sonke sihleli ukuzozwa kuwe ukuba ukhulume nathi. Minister to us through this lecture, help us. Lezi zinto ezikhulunywa lapha be retained in our memory. Moya Ingcwele kaNkulunkulu, izwi assures us that uma ngabe usufikile uzosikhumbuza konke, even though in the context of that verse uJesu bethi uzobakhumbuza lokho abafundise khona, kodwa Moya Ingcwele siyakwethemba ukuthi usasemsebenzini wokusikhumbuza. And so siyathandaza ukuthi everything that we learn, everything that we hear, you will bring us back into the consciousness of, uzosikhumbuza lezo zinto in the times and the moments where we need them. And so Moya Ingcwele, we confess our dependency on you, ukuthi ngaphandle ukuthi usifundise, ngaphandle ukuthi uvule iy'nhliziyo zethu, ngaphandle ukuthi uvule amehlo ethu, we are completely and utterly useless. We cannot learn, we cannot grasp, we cannot understand. Help us. We ask these things egameni likaJesu waseNazaretha, amen. Bazalwane bami, namhlanje we're going to look at in depth a few laws of the interpretation of scriptures. Abanye bayibiza i-hermeneutics. I'm not angizange, angina degree ye-theology, kodwa ke ngivumelene ngifundise, amen. We are going to talk about hermeneutics. Before you log out, it's not as deep or as boring or as technical as it sounds. You're going to enjoy the lesson, so hamba nami, hamba nami, biza nomngane wakho. We're going to be diving into hermeneutics, biblical hermeneutics, very basic stuff. You don't get too technical, so hamba nami. Hermeneutics, our base scripture is 2 Timothy chapter number 2 verse 15. Kulaba baqeda ukufika, please write it in the chat. 2 Timothy chapter number 2 verse 15, that's our base scripture. Ila sizobe sisebenzela khona. Now, the first question that we need to answer that we dealt with yesterday is, what is a hermeneutics? Yini i-hermeneutics? Hermeneutics is a Greek word, a very complicated word that just means interpretation of scripture. Interpretation. Biblical hermeneutics means interpretation of scripture. Ayikho into ejulile ne-fancy ukuthi in the Greek hermeneutics is meaning that you must go into the realms and the depths of the heavenlies and draw out the configuration of the principle. No, cha. Hermeneutics just means the study of interpretation. Biblical hermeneutics means the study of the interpretation of scripture, yabona, ngoba hermeneutics is not limited to the scriptures. Niyayithola kodwa lento le? Hermeneutics is not limited to the scriptures. So lento yama hermeneutics yenziwa ngoba abantu wrote literature and they would die ekugcineni. So hermeneutics is there, number 1. Asisebenzeni ngama notes lawo. Hermeneutics is there to help us to understand writing because the author is not around. If you are taking notes, I'm ngiqalile ngiyafundisa. Hermeneutics is there to help people understand the writing because the author is not around to explain what they meant when they wrote the text. So we need to use the principle of hermeneutics because uPaul akasekho ukuzosichazela ukuthi bekasho ukuthini. We need to apply the principles of hermeneutics ngoba uPeter akasekho ukuzosichazela ukuthi ngenkathi uMoya Ingcwele em-inspire ukuthi ebhale ubesho ukuthini, uyabona? And so we apply these principles so that we can properly understand the mind of the author when they wrote. Niyayithola kodwa leyo nto leyo? So ngoba umbhalo bengabhaleli thina, labe bekababhalela could easily understand, yabo, but thina ebesingaphili ngaleso sikhathi, esingamazi nanombhali, asikwazi ukuthi siye kuye sithi, "Paul, ubusho ukuthini mawubhala la? Ubukhuluma ngani mawubhala la?" And so we can't truly, truly, truly understand until we apply these principles. Niyangithola? But bukani lapha, bukani lapha. The beauty about the Bible is that the Bible is not like any other novel. IBhayibheli alifani nama manuscripts kaPlato. Ukhona lo baba wephilosophy kuthiwa uPlato, or awufani nama manuscripts ne poetry ubani lo baba lo ka Macbeth, uShakespeare. Akufani nalezo zinto lezo, ngoba as much as the book of First Corinthians was written by Paul, the author is not Paul. Ngiqalile ngiyasebenza. As much as incwadi ka First Corinthians, Ephesians, Philippians was written by Paul, uPaul was not the author. UPaul was the instrument by which the author can communicate. Zophinda. UPaul lo esithi uyena obhalile, ubhalile impela, sikuphiki, kodwa akusiyi author. Ngiyaphi nalento engishoyo? If iBhayibheli in the book of Timothy lithi all scripture is inspired by the Lord, that tells us ukuthi Paul can't be the author. Yes, Paul was inspired by the spirit of the author so that he could communicate to us the heart of the author. So uPaul mayebhala, ubhala as per the inspiration of the actual author, which is the Holy Spirit. Now this is the beautiful thing, ukuthi uma ngabe sisidila nama hermeneutics, sidila nama text in which the author is dead, but for us the Bible's author is still alive. Worse, the Bible's author is living in us, so we can go and inquire. Ngiyezwa, ngiyayi-enjoya lento engiyifundisayo. We can go and inquire kwi-author yeBhayibheli ukuthi yembhemu, ngenkathi utshela uPaul ukuthi akabhali, ubusho ukuthini? Niyayithola kodwa lento le? So ngizweni, I'm talking to someone who's been having difficulty understanding the scripture. I'm talking to someone who's been struggling. Ngizoku-encourage, mfowethu, dadewethu, you can talk to the author. Why? Because the author of the book lives in you. Who better to make you understand the book than the one who wrote it, than the one who inspired it? So uma ngabe iBhayibheli lithi all scriptures were inspired by uNkulunkulu, bazalwane bami, we are not dealing lapha, mangabe siphethe lencwadi, we are not dealing with a book whose author is dead. OPaul bafile, they were just the pen, but the author is alive and he is within us. Akufanelanga size siyokwenza okunye, siyoshikashikeka, siyohlaba imbuzo. No, i-author yale ncwadi ikithi. So anytime we run into challenges, anytime we run into confusion, we can just go to the author and say, "Mbhem, siyaxakeka ke lapha, silekelele." That's how simple it is. The author is within us. We can go and understand the text ngoba umbhalo kithi. You realize leyo nto le? So njoba ngiyi-author, ngoba ngiyi-author, nginzima kakhulu, glory to Jesus. Ngoba ngiyi-author nje, uma ngabe uphethe incwadi yami and there's a part in the book that you don't properly understand, you can text me and say, "Hey, yazi ngu-chapter bani and kukhona into engayi-understandi," and as the author of incwadi le ngiyibhalile, I can tell you ukuthi I know bengisho ukuthi nokuthi nokuthi, and then you'll grow in understanding. The same thing we need to do noMoya Ingcwele when we are reading the Bible, ukuthi uma ngabe sidila nombhalo, siyakwazi ukuthi siye kulo owubhalile, sithi, "Mbhemu, we are reading uchapter bani, asi-understand, give us understanding." You see how simple it is? So when you're dealing with the Bible, you are not dealing with incwadi kaPlato noma incwadi uMacbeth kaShakespeare. You are dealing with incwadi enombhalo ophilayo and ophila kuwe, who is as close as you just opening your mouth and asking the question. I'm trying to make faith easy for you. I'm trying to make Bible study easy for you. You don't need to complicate it. Uzuhambe uyobuza umfundisi, uzuhambe uyoshikashikeka. I'm not saying don't ask questions. You should ask questions kubantu abanolwazi. But I'm just saying ukuthi you grow in depth in your relationship noMoya Ngcwele if while you are reading the Bible you just pause and say, "Hey, ngiyabona lapho kodwa Moya Ngcwele angi-understand." Yes, kuzobonakala ngathi uyahlanya asking the question. Kodwa you should ask the question nonetheless. Buza umbhali ukuthi bethini ngalento ayibhalile. Niyayithola lento engizama uyichaza? So the beautiful thing is that we have the spirit of the author living within us and we can inquire as to the intent and the purpose of the writing. So lento iyasikhulula ke, makholo, yenza ukuthi sibe ne-confidence in studying the Bible without a degree. You don't need a degree if the spirit of the author lives within you. Uma ngabe u-Einstein ebhalwe i-theory of relativity for thina esenze science, glory to Jesus. Uma ngabe, I'm just playing, uma ngabe u-Einstein ebhale i-theory of relativity, uma ngabe ufunda lelo phepha, leyo theory leyo, le thesis yakhe, ungayi-understand ebe ephila, you can go to Einstein, nihlale naye usuku lonke ezama ukukuchazela le theory until izingene ekhanda. Why? Because he is the author. So you can sit with the author however long it takes, even though you don't have a degree in science. Ungahlala no Einstein akuchazele i-theory of relativity uzufane nomuntu okade ene-degree ye-science. The same thing goes for reading the Bible. You don't need a theological degree. If you want to pursue theology, fine, I support it wholeheartedly, but you don't need a degree to understand the scripture. Ngizama ukususa ukukholwa from being a complicated thing ele out of your reach, ngiyilethe la. The Bible is for everyone. Understanding God is for everyone. Theology is for everyone. You don't need to reserve it for special people lapha. You don't need to be a special person with special knowledge to understand the Bible. I'm trying to encourage you ukuthi ube nomdlandla weBhayibheli, ukuthi akusile labafundisi, akusile labantu abathi, ela wonke umuntu, ngoba sonke sinomoya wombhali ukuze si-understand umbhalo. Do you get me? And so we have the spirit of the author, and so we can understand what was authored, the writing. And what I'm trying to teach more than anything lapha, bazalwane bami, is that uma ngabe sidila neBhayibheli, we must primarily rely on God. Before ngifika kulama laws ami lawo engifuna ukuwafundisa, we must primarily rely on God for interpretation. Ngiyangithola? Maybe let me give you ama verse. Genesis chapter number 41 verse 16. Genesis chapter number 41 verse 16. Genesis chapter number 41 verse 16. Joseph, who was the interpreter of dreams, he interpreted a few dreams, maybe like three that are recorded. Uthi mangabe uFaro enephupho, uyachaza uthi, "Interpretations belong to the Lord." So the owner of every interpretation you need is the Lord. So anytime you need interpretation of a scripture, it is found in the Lord. So you don't need to scratch your head. You don't even need to go to AI. You can just go to the Lord. Daniel chapter number 2. Daniel chapter number 2 verse 28. UDaniel, iBhayibheli records in the second chapter of Daniel, we never got to it. We were teaching about Daniel. iBhayibheli lithi the king, uNebuchadnezzar, had a dream and he could not explain the dream. Lento engizoyifundisa, zofundisa ngezwi, but I'm going to lead you into something supernatural also. Inkosi uNebuchadnezzar had a dream and he asked all of his zangoma ebezikhona eBabylon. He asked all of the astrologers, laba bama-asparagus, nama-cancer, nama-in. He asked all of the astrologers, those who studied the signs and the times, and laba bama-angel numbers, nabo bani bani. Wabaqoqa bonke, wabahlanganisa, and then he said, "Lo ngitsheleni iphupho, ngizonibulala nonke, ngizonibulala nonke. Ngitsheleni iphupho lami and then give me the interpretation of the dream." Right? That was i-request kaNebuchadnezzar. Bahluleka bonke. Abama-angel number, abe-astrology, ama-asparagus, izangoma nezanusi zakhona, bonke bahluleka, bashaya amathambo, abashaya iy'gubhu, bahluleka bonke, which angikho la. But if uwumuntu who's committed to the Bible, iBible is making mention all over scripture ukuthi uNkulunkulu umelene nalento le. Umelene, wayiveza lento ngisho nase-Egypt. Izangoma zakhona zazikwazi ukubhula, kodwa kwafika ipoint la izangoma zase-Egypt zathi, No, surely kunomunwe kaNkulunkulu." UNkulunkulu wavunywa izangoma, bese wena uzogijimela ezangomeni. Asikho lapha, asikho lapha, asikho lapha. Qhubeka nezangoma zakho, nihambe nonke niye emlilweni, yabona. Kodwa this should tell you ukuthi ayikho impilo, ayikho, awekho amandla necessarily ezangomeni. Woza kuNkulunkulu. Anyway, angifuni ukushumela uJesu, ngizama. Ukumboosta ngokudiscredit okunye, but niyayithola into engizama ukuyisho, ukuthi kwahluleka konke kwaze kwafika uDaniel. UDaniel mayefika wathi enkosini uNebuchadnezzar, "Give me a day, let me go to uNkulunkulu who is the revealer of secrets." So uDaniel classifies uNkulunkulu as the one who reveals the secrets of men's heart, the intents of men's heart, the understanding in men's heart, who he unveils mysteries and secret or hidden things. Ngiyaphi nalento le? Okusho ukuthi mangabe sibhekene neBhayibheli kunento mysterious. Uma ngabe sibhekene neBhayibheli kunento efihliwe, ecashile. uDaniel affirms into ethi uNkulunkulu is the revealer of secrets. So if you are dealing with a hard saying, if you are dealing with a hard parable in the scriptures, you need to go to God. I'm trying to teach you reliance on uNkulunkulu, ukuthi when you are dealing with the scriptures, you need to go to God who is the revealer of secrets and the one who unveils mysteries. The Bible is full of mysteries. The Bible is full of secrets. IBible lize liyarekhoda in the book of Daniel later on ukuthi whatever you read in the scroll, thathe uyirole until the time appointed. So kunezinye izinto eziyi-secret ezizokwambula at the appointed time. So uNkulunkulu is the revealer of secrets. Kunezinto eziyimfihlo uNkulunkulu azokwambulela yona as you seek him. So uDaniel uthi not only it does all interpretations belong to him, njengoba uJoseph wayeshilo in the book of Genesis, but ngiyayandisa le revelation, ngithi uNkulunkulu yonke imfihlo ekhona emhlabeni is belonging to the Lord. He's the revealer of secrets. Ngizweni, uNkulunkulu does not gossip. There's a man of God who once said leyo nto leyo, ukuthi uNkulunkulu does not gossip. So angeke aze ahambe eyodalula iy'mfihlo zakho unless kukhona into afuna ukuyakha kuwe noma in. So what is that saying? What is that saying to us? You prophetic people, stop. Jesus Christ, ngiyezwa ukuthi sizolwa. Kunabantu abaprophetic abahambe befafaza iy'ndaba zabantu all in the name of asimthandazeleni. uNkulunkulu akahle, uyahleba wena, umthetho wakho uyahleba egameni lokuthi uNkulunkulu ungibonisile, asimthandazele. No, uyahleba umthetho wakho wena, umthetho wakho uyahleba, and uNkulunkulu is not a gossip. He could reveal the secrets of men's heart to us. Inkinga ukuthi he cannot trust some of us. Ake ngiyikhulume to abantu who are struggling in the prophetic. Some of you, the reason why uNkulunkulu cannot entrust secrets, the secrets of men's heart, is because you gossip. You are prophetic indeed, but you cannot rise in the prophet or have your gift sharpened ngoba you gossip, ulihleba kakhulu. So uNkulunkulu cannot entrust men's secrets to you ngoba niyahleba. Ngisho wena nekhanda. Niyahleba. So uDaniel shows us that God can reveal men's secrets. Uyabona, this is a necessary revelation to you even in your dating life. Ukuthi noma ingafika le ndoda ifake ikhologne, noma engafika lo mfazi efake yini lento eniyifakayo la emakhanda lena, i-frontal elalisa ama-edges kwangathi ingane eshushuzeliwe, alala flat ama-edges. UNkulunkulu is able to reveal the secrets of men's heart even though they pretend during the day. Noma bangapretenda phambi kwakho in your interactions with them, noma bangapretenda bekufihlela izinto, kodwa ukhona uNkulunkulu ezulwini who is the revealer of men's secrets. No, uyabona, kufanele kube yingozi ey'nsukwini zethu, kufanele kube yingozi into yokuthandana nentombazane nomfana osindisiwe. Kufanele kube yingozi, kufanele kube yingozi. Kufanele abantu abangakholwa becabange uyabona, abantu abanama-double life, fanele they need to think twice before dating you as a sister. They need to think twice before dating you as a brother, because ulolu hlobo lomuntu who is in relationship noNkulunkulu ombula iy'mfihlo zabantu. Fanele ukuthi ulele ngephupho ngoba uNkulunkulu uyafika nangephupho. UJeremiah even records that in the book of Jeremiah. UNkulunkulu uyafika ngephupho. Fanele ukuthi ulele, afike uNkulunkulu ngephupho azokukhombisa iy'mfihlo zalo muntu okupretendelayo ongenawo ama-good intentions ngempilo yakho. Ukuthi nina nine-limited view of the supernatural, webazalwane bami. Ayi, nine-limited view of the supernatural. UNkulunkulu is able to open your eyes into conversation in secret rooms kungenamakhamera ndawo. Akuvezela ama conversations lo mfana is having with his friends ngawe, ukuthi uzokunemba, ukuthi uzokuqumba phansi, wabahlula abanye kodwa ngeke uzumhlule. UNkulunkulu is able to show you the exact setting and the conversations which we had nalo mfana omthanda kangaka, ongafuni ukuzwa lutho ngaye, ebedlala ngawe, ebefuna ukulala nawe, ekulaxaze njenge angazi kulaxazwani, kodwa ziyalaxazwa izinto la ngaphandle. UNkulunkulu will show you the text messages that were deleted by lo ntombazane okhuluma naye, ekhuluma namanye amantombazane noma ekhuluma namanye amadoda, ekwenza islima. UNkulunkulu has the ability to reveal the secrets of men. We limit umsebenzi kaNkulunkulu ngenxa yokungafundi imibhalo, bazalwane. I'm realizing ukuthi siyamlimit uNkulunkulu even in supernatural ability, even in supernatural operation, because we could have been walking in these things if besingabantu bembhalo. UNkulunkulu uyakwazi ukuzambula izinto. When you're going for a business deal nabantu ongabathembisisi kahle, hamba uye ekhaya. Uma ngabe ubuye kwi-meeting, uma ngabe ubuye ukuyokwenza i-proposal, uma ngabe ubuye ukuyolalela ama-offers abo, uhamba uye ekhaya, uthi, "Nkosi ombula iy'nhliziyo zabantu, mbula iy'nhliziyo zalabantu. Nkosi okwazi ukumbula iy'mfihlo zabantu, mbula iy'mfihlo ezikhona that might prove to be problematic in the future." Don't limit uNkulunkulu. Hey, there's a lot, there's a lot, there's a lot ekhona la. So uDaniel uthi God is the revealer of the secrets of men. So when we are dealing with scripture, uNkulunkulu kumele siye kuye ngoba uyena ombula iy'mfihlo ey'khona embhalweni. Uyena ombula iy'mfihlo zabantu. Uyena okwazi uku-expose ama-intents and purposes in the hearts of men. Niyangithola kodwa? So uLuke chapter number 24 verse 45, after esebatshelile ukuthi kubhalwe ngaye, he goes on to tell them, or noma iBhayibheli goes on to record ukuthi wabavula amehlo. Oh, so nalapha ekufundeni imibhalo noma nalapha ekulaleleni umuntu eshumayela ngembhalo, ngoba uJesu ubebavulela imibhalo, bekhuluma nabo ngembhalo, wabavula amehlo so that they understood. Oh, kuyenzeka ukuthi ubulalela umuntu eshumayela but amehlo akhe abavaliwe. This is why you struggle uma ngabe usenkonzweni, kushunyelwa, kube ngathi awuzwa. It's mainly one of two things. Jesus. Number one, it could be that lo muntu lo akapreparanga and they're all over the place and you can't understand them ngempela because they are trying to be too deep for their own good, yabo. Kungenza ukuthi umuntu amu-understand because of leyo nto leyo. Kungenza ukuthi umuntu amu-understand because of your level of intellect that is developed by your level of study. I'm not saying go to dom, I'm just saying you are lazy in studying, so kunezinye izinto that will go over your head because you have not studied, right? But sometimes kuyenzeka ukuthi uwumuntu who is smart and intellectual, kuyenzeka ukuthi uwumuntu who's been studying, kodwa izinto go over your head ngenxa yokuthi amehlo akho avaliwe. Oh, so you can read the word kodwa uyifunde, ulivule iBhayibheli, uwavule lama popcorn wamehlo amakhulu lawo nawo, uze ufake nezibuko, kodwa still amehlo akho abe evaliwe. Yes, it's possible to approach the scriptures, to listen to teaching, amehlo akho abevaliwe. This is why uPsalm 119 verse 18 athi, "Open my eyes so that I may behold the wondrous things that are in your law." So it's possible to carry a scroll, to carry a Bible, to listen to a teaching, to log on to a live, and still amehlo akho avaliwe. So many of us are struggling because sifunda with closed eyes, spiritual. Naturally amehlo ethu avuliwe, but spiritual amehlo ethu to perceive and to understand. Yingakho uPaul in the book of Ephesians athi, "I pray that the Lord enlightens the eyes of your understanding." So the eyes of your understanding require enlightenment so that you can behold certain things that the Lord wants to reveal. Ngiyangithola? So kunezinye izinto esingayiboni hayi ngoba singayifundi. Asiyiboni ngoba amehlo, the eyes of our understanding has not been enlightened. Inkosi has not opened the eyes of our understanding. So when we read the scriptures, sithi, "Nkosi, bring us the correct interpretation. Nkosi, reveal the secrets and unveil the mysteries. Nkosi, open our eyes so that we can behold. Enlighten the eyes of our understanding." Ukuthi singafundi umbhalo amehlo ethu avaliwe. Ngiyangithola? So that's Luke chapter number 24, 45 and Psalm 119 verse 18. Ebese First Corinthians chapter number 2 verse 13. First Corinthians chapter number 2 verse 13 says that the Holy Spirit teaches us. The Holy Spirit teaches us. So hambani nami, hambani nami. Silokhu siya graduate nje, silokhu siya graduate. I want you to look at it ukuthi uNkulunkulu gives interpretation. UNkulunkulu gives understanding of secrets and mysteries. UNkulunkulu opens our eyes, but uNkulunkulu also teaches. So you can have interpretation and still not understand. But you need the Holy Spirit to break it down. That's the ministry of the Holy Spirit when we deal with scripture. Ukuthi uMoya Ngcwele will teach us and will unveil and will break concepts down so that we don't boast with the interpretation, so that we don't boast ukuthi the scriptures noma the mysteries was unveiled, but we can be able to teach it because we were taught. We can be able to break it down and simplify it ngoba webazwane bami, bazwane bami, being deep is not being complicated. Ake ngikuchaze lokho. There's a difference between being deep and being complicated. Abaningi babafundisi bethu, abaningi babazalwane bethu esithi ba deep, abekho deep, ba complicated, because when the Spirit draws you even to the deep things of God, He simplifies it. Hambani nami, even on the day of Pentecost, I like using this as an example of the ministry of the Spirit in simplifying izinto. The reason why uma ngabe uMoya Ongcwele behlela wabanikeza amanye ama-language is because He wanted them to speak the gospel in a language that was simple and could be easily understood, because uMoya Ngcwele igoal yakhe is not to make you complicated or to give you status through what you know and what other people don't know. UMoya Ngcwele igoal yakhe is to transmit information, it is to transmit life, it is to save life, it is to transmit conviction into abantu. So He wants to make it as simple as possible ukuthi ngisho nengane na-4 isindiswe, ukuze nengane na-5 isindiswe, ukuze nomuntu omdala ongasazi isiNgisi esindiswe. We are too complicated. Silokhu sithi deep. I know it's the deep things of the Spirit. No, it's not the deep things of the Spirit, because the Spirit majors in simplicity. You are not deep, you are complicated. When the ministry of the Spirit is active in your ministry, He will make izinto simple. You are not deep, wemzalwane wami. NesiNgisi sama-dimension, I'm not against ama-dimension. NesiNgisi sama-realm, I'm not against ama-realm. I understand ukuthi uma ngabe kukhulunywa nge-realm, ukhuluma nge-space. Uma ngabe kukhulunywa nge-dimension, kukhuluma nge-side, uyabona? Uma ngabe udila nento eyi-3D, uma ngabe kukhulunywa nge-dimension yento, kudilwa nge-side, ama-aspect. So uma ngabe sithi uNkulunkulu is going to unveil another dimension, sithi uNkulunkulu is going to reveal another side, yabona? Ukuthi nale language complicated esiyisebenzisayo sometimes wena vele uthi uNkulunkulu is going to unveil another side of himself, yekudimension, ngoba kunabantu abadala la enkonzweni abangasakuzwa, ngoba wena ubi God is going to lead us to the dimensions of the corridors of the ayibo thani. Ikhona into esezulwini uNkulunkulu afuna ukuyambula, kukhona iside likaNkulunkulu afuna ukuliveza. You don't need to be complicated to be deep. You can be deep and simple. The reason why abazalwane bethu are not growing in depth, the reason why abazalwane bethu are not growing in depth is because we keep on complicating and using overly complicated language to communicate the deep things of God. Zi-deep, zijulile lezi zinto zikaNkulunkulu, but they can be communicated without using complicated language. I'm speaking to ministers manje ukuthi your goal is not to be complicated. It is to make sure, if you are a teacher of the word, if you are a preacher of the word, your goal is not to appear smart. Your goal is not to replicate ilanguage yaseNigeria. Your goal is to make sure ukuthi abantu abafundisayo kulelo bandla bayayithola into oyifundisayo. Ayi, kodwa kulungile. So the Holy Spirit is in the business of teaching, simplifying concepts, breaking down izinto to the degree and to the point la si-understanda lento azama ukuyifundisa. So when you read the scriptures, uNkulunkulu will take izinto ey'complicated and He will, this is why uJesu befundisa ngamaparable. Ama-parable is to use real life scenarios and to use izinto that are common in the day to teach a deeper principle. The kingdom of God is likened unto. The kingdom of God is like. The kingdom of God is like. The kingdom of God is like a man who went and found a treasure in a field but bought the entire field. The kingdom of God is like pearls of great price. The kingdom of God is like a dragnet. Lama parables lawa izinto ebezicommon in the day. They did not have technology, so they could not use social media as a parable. They did not, yabona lento engizama ukuyichaza. So uJesu, even in his ministry, he majored in simplicity. The disciples could not understand because their eyes were closed. They were closed to the things of God. Njengoba ngishilo ukuthi it's possible ukuthi ufunde namehlo avaliwe. Niyangithola kodwa, bazalwane? So uma ngabe uyofunda izwi, make sure that you rely on the Holy Ghost. Make sure that you rely on uNkulunkulu for proper understanding. Uzokuholela eqinisweni lonke. He will lead you unto all understanding of the scriptures. We don't need to overcomplicate izwi likaNkulunkulu when uMoya oNgcwele esemsebenzini of simplifying matters, simplifying the deep things of God. You can be deep and simple at the same time. Yes. So the Holy Spirit teaches. IBhayibheli lithi, uJesu mangabe echaza uthi, The words that I speak are spirit and they're life." So uma ngabe udila nezwi, izwi is not just transmitting understanding. Izwi is not just injecting you with understanding. Izwi is also injecting you with the life. So izwi likaNkulunkulu also contains life force, the life of God. Kunempilo ekhona. There's energizement that is there in the word. So uma ngabe uwumuntu o engage nezwi on a spiritual level, not only on a mental or intellectual level, you can be able to tap into the energy. What do I mean mangithi the energy and the spirit and the life that is there? Ngisho ukuthi izwi olifundayo has the ability to energize you in the direction of lelo zwi. Uma ngabe ufunda ngobungcwele, the life of God and the energy that makes holiness easy is contained in that word. So izwi is not just there to bring you into a place of understanding, but izwi liphethe amandla that will move you into obedience and move you to the reality of lelo zwi lelo, ukuthi ungagcini ngokulifunda libe yizwi, libe yitheory. Izwi liphethe amandla ukuthi impilo yakho ibonakale inama realities alelo zwi olifundayo. The words that I speak to you are spirit and they're life. Uthi Paul, "The letter kills, but the spirit gives life." Yabona? So you can die with understanding. You can have understanding that you are supposed to live holy and not live holy because you have not engaged with the word to the point that it transmits the life of God, the energy required so that you can be able to walk in the fullness and in the obedience of that word. The words that I speak to you are spirit and they are life. There's a life that is contained. Izwi li-spiritual. Izwi li-spiritual. So we need to rely on the spirit to understand the word. Is really spiritual. We need to engage with it in a spiritual manner. Yo lonke izwi olifundayo, uyazi ukuthi uli-activate kanjani? Lonke izwi olifundayo, thandaza ngalo. Yes. Ukuthi thina sifundela ukufunda, asifundele ukuthi leli zwi liphile. Uyabona, uma ngabe ufunda izwi and you are engaging it, uyabona ukuthi lento engiyishoyo ayikho deep, ayikho mystical, ayikho complicated. Uma ngabe ufunda ngezwi, thandaza ngalo, hlanganise nokukholwa ukuze lezwi, impilo ekhona itransmitheke kuwe. Yes. Baba, ngifundile ukuthi uNkulunkulu othembekile. Ngiyabona ukuthi angithembekanga. I pray that ukuthembeka kwakho kusuleleke kimi, ngenze ngithembe. You are praying about the word you just read because izwi lizokusola. It will bring conviction. Izwi lizoconvicta. Izwi lizokwenza ukuthi uyibone ukuthi ushoda kangakanani. And uma usurealizile, usufike kwi-conviction ne-understanding yezwi likaNkulunkulu, you must now go into prayer. This is why you don't have a prayer life, is because you don't have a word life. So izwi likaNkulunkulu is important even for your prayer life. You will not have a A blossoming or a robust prayer life uma ngabe ungenayo i-word life, ngoba izwi gives language to your prayer life. You have accurate language to pray uma ngabe uwumuntu wezwi, because you'll pray the scriptures. UJehova umalusi wami. Umelusi uyini? Umelusi uyilo ohola izimvu. Umelusi uyilo ovikela izimvu. Umelusi uyilo oprovide for izimvu. So izimvu are not responsible for providing for themselves or protecting themselves or charting the direction for their lives. So number one, izokulida emthandazweni lento oqeda ukuyifunda, ithi kuwe, "Oh, I've been controlling and deciding impilo yami all of my life, kodwa sengiyarealize uwumelusi, so kusho ukuthi uyena ekufanele ngabe ukhomba indlela yami, uyena ekufanele ngabe wenza iy'nqumo ngempilo yami, uyena ekufanele ngabe ucharta i-course ne-direction ngempilo yami." And so that scripture, the understanding you have, the revelation you have of that scripture will lead you to a place of prayer where you submit impilo yakho, uthi, "Nkosi, kade ngiwumelusi wami, kade ngiyihola, kade ngiyiphethe, kodwa sengiya-understanda ukuthi umelusi wami. Lead me, choose izinto for me, tell me where to go, tell me where not to go." The word will inform even your prayer life. Nkosi, I'm struggling. And ngizweni, bazalwane bami, i-provision is not limited to food and to drinking, but i-provision is also, iBhayibheli ithi, "If any man lacks wisdom, let him ask from the Lord who freely gives." So wisdom can also be a provision of the Lord. So uma ngabe ethi, "I shall not want" or "I shall not lack," it speaks not only to finances. It's ukuthi nje ivangeli lethu selenziwe la financial kakhulu, but it speaks to every area in your life where there's lack. So after usufundile, izwi must inform your prayer points. Yebo, izwi must inform your prayer points ukuthi, oh, leli zwi lanamhlanje ethi uNkulunkulu is going to deal with every area, he is responsible for every area of my life, isho ukuthi I must assess my life, I must take inventory of my life and then mark indawo la ngilacka. Okay, ngiyalacka kuma-relationship, ngiyalacka kwi-emotional intelligence, ngiyalacka kwi-wisdom, ngiyalacka kwi-financial skills, ngiyalacka la, ngiyalacka la. Nkosi, all of the places where there's lack, uthe, "If you are my shepherd, I shall not want, I shall not be in lack." So Nkosi, ngiyacela, help me to settle all of these places that are deficient. The word must inform your prayers. The word must dictate ama prayer points akho. The word must tell you what to pray. The word must lead your prayer life. Niyayithola kodwa lento engiyishoyo? Because the word needs to be engaged in a spiritual manner. The words that I speak to you, they are spirit and they are life. They need to be engaged in a spiritual manner. If they be spirit, you need to rely on the spirit to interpret them and you need to engage them in a spiritual manner. Stop looking at the word kwangathi novel noma kwangathi incwadi ye-poetry. The word is spiritual and must be engaged in a manner befitting. Are you with me so far? So when we're interpreting the Bible, sili-interpreta iBhayibheli from the perspective ukuthi yes, it's intellectual, but it's also spirit. So I must rely on the spirit and I must apply these intellectual principles so that sizokwazi ukuthi understand. Now ngizweni, kukhona omunye umuntu uthi, "Yes, we are relying on the spirit. We're relying on the spirit. Yeke indaba yabantu abazolokhu bengishumayeza, ngizohlala ekhaya." No. The powerful thing about going to church, and mhlambe ngelinye ilanga we'll spend time talking about the importance of fellowship. We need to cover that. We really need to cover that. One of the powerful things about going to church and hearing the preached word, one of the things that are powerful by going to Bible study, yeke Sunday, but Bible study, I hope Sunday yeni ifana ne-Bible study ukuthi kuyafundiswa, yabona. One of the powerful things about going to church and hearing the preached word is that you receive interpretation with less labor. Ningizwile uma ngabe ngikhuluma from izolo, nginitshelile ukuthi you need to do historical and contextual background of the word. You need to study the Greek words, the original language. The Bible was written in Greek, Hebrew and Aramaic. The Old Testament primarily is Aramaic and Hebrew. Majority is Hebrew. The New Testament is written in Greek. So you need to go back to the original language and understand the Greek and understand the Aramaic and understand the Hebrew. Uyabona, maybe you might not. not have the ability to understand yonke leyo nto leyo or dig that deep, kodwa abafundisi are required to dig that deep. Abantu ababhala ama-commentaries are required to dig that deep. And so when you read the commentary, when you go to church and listen to umfundisi okukhuthalele okwezwi likaNkulunkulu, what you do is that you receive revelation and you receive interpretation with less work, kunokuthi kube uhamba uyogubhulula, kunokuthi kube uhamba uyofuna. You can get interpretation with less work. That's the powerful thing about listening to teaching and listening to preaching and reading ama commentaries and the books that the Holy Spirit inspires men to write. So you can receive the knowledge, the information with less effort on your part. Bakhona Watchman Lee who have labored through the book of Ephesians. Kunencwadi ebhalwa Watchman Lee that dives into the book of Ephesians and gives you clear understanding of the book of Ephesians. You don't need to do the word studies. You don't need to go deep. Ngaleyo ndlela leyo, you can just read the book that was written by a man who was diligent, and you can benefit off of the diligence of another man. That's what going to church does for you. That's what even having a mentor does for you. That's what having a person who's discipling does for you. Ukuthi you can benefit from their diligence. Okwakho ke, umsebenzi wakho, responsibility yakho is to go and verify izinto abakutshela zona. I'll give you the title. Please ask me afterwards, ngizokunikeza i-title yencwadi. But okwakho is to be able to interpret. It is to be able to interpret lokhu okushiwo yilo muntu, lokhu okushunyayelwe yilo muntu, lokhu okubhalwe yilo muntu kule ncwadi. Yours is to go to the scriptures. So mangabe ngithi hamba uyolalela izwi enkonzweni, mangithi hamba uyofunda izwi, hamba uyofunda incwadi, hamba uyofunda i-commentary, I'm not saying rely on it. I'm saying go and lessen your job, yenza umsebenzi wakho ube lula. Okwakho nje is to go and verify lezi zinto ey'bhalwe laphaya, because ekugcineni abashumayeli abantu, they can make errors. Ababhala ama-commentaries abantu, they can make errors. Ababhala iy'ncwadi abantu, they can, niyayithola loo nto lento engizama uyichaza, abantu, they can make errors. So you need to go and verify every bit of information you receive on TikTok, every bit of information you receive enkonzweni yakho, every bit of information you receive from a book, from a commentary, from a study eyenziwe umuntu, from a thesis, from a paper. You must go and verify it in the scriptures and by the Holy Spirit. The Holy Spirit must bear witness to what is written laphayana in your spirit. Niyangithola? So relying on the Holy Spirit does not necessarily negate connecting to abantu and benefiting from the diligence yabantu. Don't discount abantu, don't discount the church. There's a role abafundisi, abashumayela, ama-authors play into your development and your interpretation of the scriptures. Why selikhona, seyikhona i-dispring, ikhona i-formula that has been jotted down, ikhona i-formula that has been established, ikhona i-process established for creating i-paracetamol, into yokuqeda ikhanda, i-pain block. Why uzoscratch ikhanda, uhambe uyofuna uyoqala phansi, uyosesha i-formula yokwenza i-pain block when it's already been established? That's what I'm talking about, ukuthi you don't need to start over again, uscratch ikhanda. UNkulunkulu has already given abantu ulwazi and understanding, ukuthi okwakho kufike nje uthi ufunde lento uNkulunkulu abavezela yona. Uyazi ukuthi sinenkinga yabantu abazama ukuba original, bayofuna izinto ezi-original. That's why you end up in error, that's why you end up in confusion, because uzama ukuba original, uze nento ezosiblow ingqondo. Siyeke, asifuni ukublowiwa thina, sifuna izwi likaNkulunkulu interpreted, because kunombhalo othi there's nothing new under the sun. And I'm not negating ukuthi at some points uNkulunkulu does new things, but into enizoyifunda namhlanje, and I will reiterate ngoba sengihamba phambili, but kunento kulama laws lawo ethi there's only one interpretation of scripture. Uma sinama-interpretation ahlukile, yila inkinga iqala khona, yila ukuhlukana kuqala khona. There's only one interpretation of scripture and then there are many applications, ngoba uPaul mangabe ethi, "Let not corrupt speech speak to you," usho ukuthi ningakhulumi izinto ezingakhi, ningakhulumi inhlamba, ningakhulumi izinto ezithukayo, ningakhulumi izinto ezibanga inhloni, uyabona? Usho lokho uPaul. That's the singular interpretation, but the application is different. Yes, ngesikhathi sikaPaul ibingekho i-social media, so omunye uzothi no, uPaul ubethi singakhulumi izinto ezenza inhloni uma besikhuluma one to another. No, that's not the limitation of the application. We can still apply this to social media. We can still apply this to our communications with each other. We can still apply this to books and writings. So there are many applications, but there is only one revelation, one interpretation. Ngiyayithola? This is why iBhayibheli lize lenza isiqiniseko sokuthi lisitshele. I think it's the book of Second Peter. Let me find it. Second Peter lithi Second Peter chapter number 1, Second Peter chapter number 1 verse 19 ukuthi the scripture is not of any private interpretation. No man must say ukuthi uNkulunkulu umnikeze isimangaliso sesambulo esingakaze saziwe emhlabeni. Sekuyingozi. This is how uShembe starts. This is how Mormons start. This is how Jehovah's Witnesses start. Ukuthi this is how Seventh Day Adventists, no. Niyayibona lento engizama ukuyichaza. I'm not trying to name names and shame and what not, but I'm telling you how cults and izinto eziseceleni start. Ziqala kanjalo ukuthi abantu bathi banama special revelation from the Lord, private interpretations of scripture. Scripture is of no private interpretation. No man has the right to say, "No, mina lento ngiyithole ngiyivezelwe inkosi, ngiyivezelwe inkosi." Yes, awusiyo uPaul. Isikhathi se-inspiration of scripture sesaphela, saphela ngoPaul, saphela ngoPeter noJuda, saphela ngoJames, saphela ngompostoli uJohn, saphela lapho. Hayi, mina lento ngiyithole nginikezwe inkosi, ngiyivezelwe inkosi. That's how cults start. Umuntu ebuye enephupho. I'm trying to show you ukuthi izwi likaNkulunkulu is above everything. Umuntu ebuye enephupho, Hi nginguNkulunkulu, ngizweni, ngithi kini anisasabathi, senililahlile isabatha, sabathani." And then an entire religious group is formed on the revelation yesabatha esinikezwe lo mama, esinikezwe lo baba, kanti there's actually a scriptural revelation and interpretation. UJesu uthi, "Ngiyinkosi yesabatha." Isabatha alidalelwanga umuntu, noma umuntu akadalelwanga isabatha, isabatha ladalelwa umuntu. We were not created, as much as it was required at some point to teach us a principle ukuthi sigcine isabatha. UJesu uthi isabatha ladalelwa umuntu. It was made for us to rest. We are not held to it, we are not bound by it, we are not forced to observe it. Ladalelwa i-benefit yethu. We can lose its benefit by not obeying it, but we are not bound by it ukuthi manje sesiqalekisiwe, impilo ayisaqhubekeli phambili ngoba nakho manje thina sisabathi asikhonzi on Saturday, manje sesiyizinje ezingaye ezulwini ngoba thina sisab. Hayi bo, that's how religious extremes are formed, when abantu have private interpretations of scripture, personal revelations. There's only one interpretation and there are different applications. Niyangithola kodwa lento engizama ukuyifundisa?